Dul mi go̱ŋ go̱ŋ. Ca jiök tɛ dul mi go̱ŋ go̱ŋ mi ciɛ dul Gat Luny Jɔw. Ɣöö dul mi go̱ŋ mi ciɛ dul Gat Luny Jɔw. Cɛ kɛ jiök ɛ yɛ di tɛ̈t. Kä tɛ riey mi go̱ŋ go̱ŋ mi ciɛ riey Gat Luny Jɔw. Cɛ kulɛ wee tɛ̈t kuɛl wee ŋän cä rɛy kun kual. Ca jiök ɣey. Kä tɛ kɛ naŋ Gat Luny Jɔw lɛ ɛ rɛy kɔ. Ɛn ɣöö wut mɔ te rɛy dhɔl mɔ te rɛy tɛ̈t ɛ kui̱ ɛ kac. Wut mɔ te rɛy tɛ̈t ɛ kui̱ ɛ kac. Jɛn cɛ lar nɛnɛ. Ram mi naŋ rɛy kɔn ram mi te wi̱cɛ tɛ dul mi go̱o̱k wi̱cɛ dul Gat Luny Jɔw kɛ ri̱i̱m mi go̱o̱k go̱o̱k mi yɛ ri̱i̱k Gat Luny Jɔw mɔ te thok wathɔ. Kä tɛ̈t cia wee ŋän cä rɛy kudan ca ɣɛy cɛ ji̱n Gat Luny Jɔw. Lo̱ lar a dho̱r mi te tɛ̈t mi kui̱ kac. Lar a dho̱r mi te rɛy tɛ̈t mi kui̱ kac ni wee cɛ ji̱n ba lar a dho̱r mi te rɛy tɛ̈t mi kui̱ kac. A jɛn nɔnɔ. A jɛn. Bɛ tekɛ duɔl kä Nebraska. Kɛ ji̱ IO diaal. Ti kɔn te ji̱ IO. Ma ji̱ Nuɔr kä ji̱ ran IO ji̱n juɔp kɛ juɔp mi liŋ thok Nuɔrä. Kɛ ji̱ ran IO. Bi rial kä bi wä dhɔr rial Nebraska. And then dɔŋ wänä mɛ ba ji̱ wä lar gua̱a̱ nan wä na wä duɔl thi̱n. Address ka kam ŋä. Ka kam ŋä address kɔ address bä insecure, kɛ security issue bä ca dee wee ŋu ka yɛ ŋunɔ. Tɔk kɛ security issue, dɔŋ jɛ ni ka ŋun ni jɛ bä. Kɛ wä na wänä mɛ. Cɛ dhɔr te ni America mɛ tɛ gɛŋ ni cɛ dhɔr mɛ gɔaa. So cɛ ro nhial America mɛ piny. So for security reason, dɔ̱ŋ ka address ka jɛ ŋun. Kä ca gɔr address ba lar, dɔ̱ŋ ca gɔr address ba lar kɛ public, dɔ̱ŋ ba la wä lɛlɛ kɛn. Ɛ kɛn ji̱ IO, kä derɛ nɛ kiɛn, kä chapter kiɛn, dɔ̱ŋ chapter, ba na la lɛrɛ kɛn ji̱ chapter. Dɔ̱ŋ bikɛ duɔl chapter, ba na la lɛrɛ kɛn. Yɛn ji̱ IO bia ŋa̱cnɛ jɛ wunɛ nɛ, kɛ on 14 kɛ Saturday, wä yɛt Nathali, bɛ wä state yɔal Nebraska, bi na wä jɛ kɛ jɛ. A jɛn dee lar yien ɔnɔ. Ɛ kɛl mɛ yɛ jiɛ mɛ a lar ŋä. A gar mi te, a gar mi kui̱ kac wun mɔ. Mi te kä Nebraska mi kui̱ kac. A gar mi te rɛy Nebraska mi kui̱ kac. Cɛ lar ŋä. So jɛn an dee lar yien ɔnɔ. Ŋun ɔnɔ. A jɛn lɛ rɔɔdɛ. Kä walɛ mɛ kä bɛ jɔl a run kä bɛ nyɛl a di mɔlɛ wä duɔl. Ci gua̱a̱dɛ cɛ la Nebraska. Kä rɛ pɛn kä Iowa. Kä rɛ pɛn kä Minnesota, duɔl cɛ pɛn kä Nebraska. Jɛ mɛ bia duŋ ku rialikä. Duŋ Köpɛ, te na ko, te na kui̱ kɛl, te kui̱ kɛl. Duŋ Köpɛ te kui̱ kɛl, te na kui̱ kɛl, duŋ Nasir te kui̱ kɛl, te na kui̱ kɛl, kä Pangak te kui̱ kɛl, te na kui̱ kɛl. Njaŋ te kui̱ kɛl, te na kui̱ kɛl. Ɛnɔ bä mänä Bintiu te kui̱ kɛl, te na kui̱ kɛl. Panyijiar nɔ, Mayɔm nɔ, kä Bintim nɔ bä rɛy Bintim nɔ bä. Ɛ gua̱th diaal kɔn tɛ thi̱n ni Ja̱ŋ tɛ kui̱ kɛl, ta̱tɛ kui̱ kɛl. Ko Ja̱ŋ mi Nuɔ̱ɔ̱r cɛ Ja̱ŋ mi Ja̱ŋ. So tɛ kui̱ kɛl, ta̱tɛ kui̱ kɛl. Ɛ jɛn dee lar yien nɔ. Ko̱r jaathin. Ko̱r kuɛ continue. Te na ko̱r wä run kɛ na thiaŋ nan kä rɛy lɔkä. Kä ko̱r tɛ thi̱n rɛy ji̱ käny, kä ko̱r tɛ thi̱n gua̱th diaal rɛy Nuɔ̱ɔ̱r diaal. So jɛn in go̱o̱r dee lar yien wɛn ɛmɔ ko̱r jaathin tɛ thi̱n ko̱r. So kɛn bä lar yien nɔnɔ, thilɛ mɔ bä rep thi̱n, bä jiɔni yɛ ko̱r jaathin rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä Jubɛ, cia liŋ kɛ na woi bä ko cia nɛn, latiɛn ji̱ kum canɛ wä thi̱n. But ɔ luaŋ kɛ na kä Jubɛ luaŋ kɛ na, bär nyɔnɛ wä thi̱n ruac mɔ ca na lueŋ, kä ca lar ɛ UN, kä ca ŋa̱c ɛ, ca wä ŋa̱c ni ɛ UN, kä lat nɛnɛ wal gaarɛ, kɔn ji̱ am ni tɛmɛ, tɛ kɔn ni kɔn liŋ ni tɛmɛ ni liŋ nɛ gaar luaŋ kɛ na kä Jubɛ. Ba ɛ Jubɛ thil ram luaŋ ɛ thi̱n li̱w na lɔr, ɛ dee li̱w raan bä, no, luaŋ kɛ na kä Jubɛ. Jubɛ luaŋ kɛ na thi̱n, luaŋ ji̱ ma ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r, luaŋ ji̱ kɛ pi̱w, luaŋ ji̱ kɛ kuän, luaŋ ji̱ kɛ ŋu. Lia̱a̱ nan bi li̱w, bi li̱w na ma̱a̱th, bi wä duel wal bä, bi wä duel wal ja̱a̱nä. Ba i̱ tuŋ kɛ wäl, mi ji̱ muɔ̱ny jɛn wäl dee tuŋ ni ji̱ bi wä wä ri ko. Ba i̱ mɛɛrɛ jɛn wäl, mɛ jɛn wäl ba tuŋ ni ji̱, ba tuŋ ni ji̱, ba puɔ̱ny tuŋ juey. Tekɛ thi̱n bä kä Jubɛ ni ŋuan jakä tuŋ juath. Duel wal a wä na thi̱n. So, tekɛ thi̱n bä ndɔtɔ, but jɛn wä ni, ca lan ni wal, kä cɛ lan ni wal ni kɛ many years ago. Ka kɛ 3 years kɛ 5 years ka ruacdɛ ka luɛŋ kɛ na kä Jubɛ, ka luɛŋ kɛ na kä Jubɛ. Cɛ expose mɛ ram mi luɛŋ na, mɛ ni ram mi ciɛ gɔr, mɛ ni gɔr yɛ gɔr jɛ mi na jiö, ba na ba kɛ luɛŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ. Cɛ gɔr cɛ expose kä jɛ ni thabit. Kɛ SPLA. Ɛ jɛ nɔnɔ. Rɛw rɛm diɛn ɣöö kokɛ na kä kɛmnä, kokɛ na kä kɛmnä diaal, kokɛ na thi̱n. Buɔt kɛ kɛ nɛ buay rɔl nyaŋ, ba la wek kɛ nɛ gat wec duel, ba la wek kɛ nɛ ŋa. Ɛn mɛm kokɛ na kä kɛmnä, lakin mi ŋa̱c yɛ ŋän ko yio̱w di bä kä Jubɛ, kokɛ na kä Jubɛ. Ko gat wec duel thilɛ yio̱w dee mär jiäk mɛ dee wä ko̱n na kɛ kɛ. Ɛn buay rɔl nyaŋ thilɛ yio̱w, thilɛ cɛr kä yio̱w mɛ dee täth. Mɛ dee te yo yɛ yo kum mɛ dee na ko̱o̱k kɛ. Ɛn wur yal ŋa thi ram ran a i̱ ɣöö ni gat mɛ ca thi diw dee wä ko̱o̱k ni kɛ naath. Dee na ko̱o̱k biakä a i̱ ɣöö ni thilɛ ram mɛ kɔn kɔn ji̱ White Army bä thik ɔ yow. Ti ba mɛn yɛ takɔ yow ti ba na ko̱o̱k kɛ tɛr kɔn ni ko̱r ciënda. Ɛ White Army thilɛ yow ti bɛ ka̱m ji̱ ɛ nɛ wä ko̱r cieŋ mi yɛ tɛr mɛ bi wä jiɛ mɔ ɛ duundu. Wa bi na wä thi̱n mɛ wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä luäŋ kɛ ɣaar ɛ duundu jɛn te ka i̱ wur ɔ ɣaar mac du kɛ mäc ku da̱rɛ bi nyin ku bɛ kɔak kɛ mäc ku wur ɔ ɣaar ɣɔk kɛ ɣɔk ku thil ram bikɛ naŋ kɛ ji̱ te ci wä ɣaar tɔ. Ɛ bi rɔ ɣaar duɔ̱ɔ̱r jɛn ta̱a̱ White Army nɔnɔ bi wä. Bi warɛ jan bi rɔ biakä mu jumɛ gɔaa tɔ cia jiɛ tɔ kɛ kuakun ko̱o̱ŋ kua South Sudan kɛ kuakɔn kɔn diaal. Cikɛ kua ram kɛl cäŋ wala bap nyɔ naŋ kɛn ca na nɛ kɛ nak naath kɛn kua ti kɔn kɛ kuakɔn. So mal mi di̱i̱t lɔŋ ɣɔn, mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi di̱i̱t lɔŋ ɣɔn kuɔth, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Ɛnɔnɔ kɛ jɛn dee lar yɛn wian ɛmɔ. Luɛŋ kɛ na kɛ Jubɛ. Kɛ kuan luɛŋ kɛ na kɛ ŋu mem luɛŋ kɛ na kɛ Jubɛ. Kɛ duŋ yuɛn jɛ lar yɛ ŋotdɛ kɛ dɔŋ bay bä brief kɛ gɔaa kɛ Saturday bɛ wi̱i̱ yɛt mɛ dhal wi̱i̱ yɛt dɔŋ bay bä brief. Ŋän puɔ̱nydä pa̱ny ka̱ŋä invite a kɛ den tɔaŋ ka̱ŋä invite. Nɔnɔ dɔŋ cɛ ji̱ White Army dɔŋ cɛ go̱r go̱r ni ji̱ a i̱ ɣöö. So ca bi wen nɛ tɛk invitation mi ca kam ŋä ka̱ŋä mɔ invite. Ba ram mi ci ram mi jiɔn ŋä ma ci nɛ lä ni dee ji̱ wä tɛk kɛ duɔl kɛ Saturday. Cɛ thiec bɛ la liɛŋ juɔth riɛ lat. So jɛ la baba lat ni jɛ. So jɛ ɛn duɔl kɛ Saturday kɛ Omaha, Nebraska. But ŋän ka̱ŋä invite dɔŋ ciaŋä bi nɛn thi̱n. Mä kiri ŋä nɛn ciɛ wä tɛk mi lo̱o̱ kä a i̱ ɣöö kä ciɛ wä tɛk mi guɛyɛ mi jiäk kä a i̱ ɣöö lakin mi ka̱ invite ji̱ raan. Gua̱ ci nɛ gua̱ inɛ cop ci nɛ la naath garä. Cakɔ gua̱ na cop. Mi ka ji̱ invite ka i̱ jiök ŋa̱ ɣä berɛ. Thilɛ invitation. Ci dee pɔr yor kä duɔl ɔrä. Gua̱ ni wä duɔl mi ti kɛ invitation bi kulɛ wä. Ko la wi̱i̱ kɛ wä jiɛn wä ni yɔ̱a̱ŋ di wä yɔ̱a̱ŋ ŋu mi no̱o̱ŋ ji̱ ŋu bi̱i̱ mɔ kä ji̱n kä ji̱n ka kɔ ji̱ nɛn kä li̱th a i̱ ɣöö kɛ mɛn kɛ ra cin ti a i̱ ɣöö bä. Dee raar rɔɔdɛ wä pär kɛ yur ji̱ mi cia ka mɔ bi ruac ciötdu jɛ kä li̱th dhoŋ ca ciötdu ka ciötdu kueŋ kä li̱th na. So run kɛnɛ muɔlä, you will be the victim of your own. But mi ca invite ina jiɔ ba kɛ invitation. Mi ca invite kɛ ŋä invitation dee jɛ nɛn. Ci kɛ ray ram mɔ dee ruac yɛn jɛ kɛ duɔp dee lat kɛ duɔp bi go̱r yɛn mɔ yɛn jɛ. Ɛn ci ŋän ram ma cuay. Mi la jɛy dee bärɛ pɔr yor kä duɔr nɔw. Ŋä ram mi la la̱t kä nyin kä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi mɔ rasmi. Nhɔkni mɔ rasmi ca mi a cuay ca nhɔk ŋän ŋä ran White Army. Bä li̱w ŋä ran White Army kä ca dap ŋän White Army nuɔrä. So bä nyuur ŋä ran White Army. Bä waŋ kä wä cɔɔl i̱ berɛ bä wä hathara mi ca invite bä wä liŋ. Kɛ na kɛ but mi kaŋä invite ca bi riŋ kä nyin a i̱ ɣöö ŋän ŋä ran White Army. Lar ji̱n i̱ ŋuan i̱ ciaŋ. White Army kɛn a i̱ ɣöö jäl kɛ kɛɛl mi wa go̱rä ba ŋä cɔl lɛ jɛn wi̱i̱ yɛt kɛ nɛɛkiɛn kɛ ram mi naan in coordinator mi te kä US. Gargaŋ mi wa go̱rä ba ŋä cɔl lɛ kɛn ba cɔl lɛ kɛn mi kaŋ ŋä cɔl lɛ kɛn nɔw. Ciaŋ bi nɛn. Cɛ bi mɛt kɛ jɛ bärɔ pär jiɛn bärɔ pär jiɛn wa kɛ kɛ ɣöö bɛ nɔ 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 a ŋän bä ta̱a̱ kɛ lät kä. So mi kiri ŋä nɛn cɛ lun ni ɣöö tɛ mi lo̱o̱n ni jɛ ka i̱ ɣöö kɛ cɛ lun ni ɣöö ni lo̱o̱n ni kaŋ invite. Bä wä kɔ kaŋ invite kɛ ɣöö ni raan mi ti kɛ mi ti run mi läri ba ji̱ invite. Cɛ bi gua̱n a cop ba ji̱ invite ba yɔr kɛ ba ji̱ ŋa ci ŋa cɛ ben kɔn go̱r kɛ ji̱ ɣöö bi nɛ bɛ bi tɛ na kɛ bi wä. But ci nɛ gua̱n a cop ci rɔ pär riŋ lɔr riŋ i̱ cɛ kɛ mu cɛ jɛn kur ni mu pär riŋ. Ŋän ci nɛ kɛ player kɔn cär kɔ player. So we become a public figure. Cɛ ji̱n ŋä bi rɔ pär yur kä duɔr kɔ ji̱n public figure. Cɛ dɛ ta̱a̱ ŋär kurɛ ci dɛ jay dɛ team bi riŋ rɛy dɛ wa ŋar thin no tɛkɛ team mi ŋa̱c kɛ team mɛ team du. Kä ca yɛ register. So bi wä ŋar thin kɔn ɛ kɔn public figure. Ɛn wä bi raan jiɛn wɛ kä public. Mary Ruot, I don't know. Mem, cai bi wä thin question mɔ. Fa ŋa̱c jɛn question dee answer ŋa ruat share cɛ nyin dee wä thin jɛ. Min dee lar wä nɛ ŋän public figure. Cäŋ ci but guiy report, I don't know Mary, the good thing i̱ gɔ̱a̱r. Ci ŋä gɔ̱a̱r question. Wɛrɛ, ji̱n Mary, puɔ̱nydu wä gɔ̱r wä kuɛ report wurɛ mi cɔal ɛ garɛ mɛ, ɛ Museveni kɛ report duŋ chief of staff duŋ Uganda mi lat ɛ wä ŋän nyieni ŋän kɛ White Army. So wä kuɛnɛ, biɛ wä jiɛ White Army, kɛn a i̱ wä, cɛ kɛn kä mi yan gar mɛ car yan yɛ kɛ duŋ White Army, ci White Army cɛ nanɛ, cɛ a i̱ wä cɛ nanɛ, yan kɛ jɛ White Army cɛ nanɛ. So, kunɛ li lar gar mɛ car, a raan a i̱ wä, mɛ lar kɛ jɛ kɛ ko̱r a i̱ wä kɛ mumɛ ni nyieni kɛn. Lakin ko̱r White Army, ko̱r White Army. And that's why Gat Macar ɛ innocent. Ko̱r ɛmɔn te define. Yien ɛmɔ ca yien thin ɔ innocent. Kɛ ko̱r ɛ nyɛny kɛ nyɛny ni White Army ni kɛ ji̱ lo̱k ni wä kɛn ca kɛ ŋa̱r ŋa̱r kä Nasir. Jɛn ko̱r ɛ kual yien ɛ Gat Macar ɛ jiɛn kɛ lɔrä. And that's why I try to clear it to Nuɔrä diaal wä. Ɛ White Army kɛn ɛ ŋa̱c wä jɛlɛ kɛn kɛɛl. Ɛ raan kɛn däman ti jɛl kɛɛl. So a jɛ nanɛ mi tëë Gat Macar mɛ te pa ca luäŋ ni wä ba yien kɛ jɛ. Ɛ kui̱ gɔl a jiök kɛn ni White Army thiŋ a order kɛ ŋuan ni Nuɔrä. Kɛn ɛ order kɛ Gat Macar jɛ la ku kula gɔaa kä luk. Ko luk mɛ däk ɛ naath ɛ ɣöö ni jɛn thilɛ order kɛ White Army. Duŋ ɛ order kä IO. Yes, derɛ IO derɛ luäŋ kɔ bɛ control. Cɛ na jiön ɔ. Lakin nyin White Army, White Army ma cap. Kɛ cap ŋuɔ nak ni kɛ. So ŋäcni jɛ wä dee White Army kɛnɛ cap Mary. Ciɛ wä ni ca wä mi kɔn ruacnɛ kɛ thok kɛl, no. Ruacnɛ kɛ thok kɛl, yes, but dee ni White Army kɛnɛ organization cɔl IO. IO tekɛ structure, tekɛ cianɛ. Nuɔr tekɛ cianɛ mi tekɛ nɛ wän ciɛ ciaŋ IO. Nuɔr tekɛ ciandiɛn mi cieŋ kɛ kɛ, tekɛ structure cieŋ kɛ kɛ, ɛ Nuɔrä. Tekɛ kɛ wä ca nyier, ca duan mac kɛ ca ran nɛ lɔrä kɛn kɛ ca mɛ, tekɛ kɛ ciandiɛn Nuɔrä. Mi kulɛ cieŋ kɛ ŋuan ni Nuɔrä, mi kulɛ cieŋ kɛ IO. So a jɛ nan dee lar yɛn ɔ. White Army tɛkɛ ciandɛ, tɛkɛ ganun Nuɔrä mi wal lät ni nyin Nuɔrä. Tɛ ni cäŋ. Thilɛ mɛ naŋ jɛ dee cɛ dee. Ca jɛ bay thikɛ guɔr. Thilɛ guɔr White Army mɔc kɛ guɔr ca kɛ mɔc guɔr tɛkɛ guɔr ni kɛ cɛ bam ni nyuur kɛn cien yɛn. Bala wa nänä kɛ. And that's why te nɛ kɛ claim cieŋ ruac na kä UN ni lar kɔn ca kɔn na baŋ kɔ kɔn cap kɔn nak ni cap. Cap Nuɔrä tɔ White Army. And IO organization. IO organization mi tekɛ kuar, tekɛ dicnä, tekɛ tanzim, tekɛ law, tekɛ bylaw, tekɛ ti nyin ŋuan ti thin IO cäŋ bɛ bi ni wä yɛt ɔ, bɛ ruac kɛ according to the mutual IO bylaw. But kä kɔ wänɛ mɛ kä White Army, ruac ni a Nuɔr, ruac ni ganun Nuɔrä. Ruac ni kɛ nyin Nuɔrä, ciaŋ Nuɔrä kɛ wä ji̱n cu duran mac, kä cu raan luc, kä cu raan näk, takɔ ganun ni kɔn cieŋ kɛ kɔn Nuɔrä. Tɔkɔ kɛ Nuɔrä ni wal ŋuɔ̱t Nuɔrä tëë wal tekɛ thi̱n. Nuɔrä cikɛ cieŋ thikɛ ŋuɔ̱t. Nuɔrä cieŋ kɛ tekɛ ŋuɔ̱t, tekɛ bylaw, tekɛ nyinkiɛn, tekɛ ganunäkiɛn. Cieŋ canɛ wä nhiam kumɛ, ɛn a wä duɔl ni kɛ UN. A jɛ nan kula ruac kɛ UN, mi cä wä ruac kɛ DC kɛ ruac ni kɛ la wakɛ jiɔ ai, la wakɛ jiɔ White Army. Kɛ ŋuan ni Nuɔrä, a ciaŋ Nuɔrä, ɛ culture, tekɛ nɛ wal. Ɛ custom, nɛ kɛ wac ni bi dan tekɛ kɛ. Before ka kumɛ ni form kɛ wac ni tekɛ ni la, ŋuan ni la mɔc kɛ ni di defend kɛn. Kä la mɔc kɛ dhɔt defend. And that's why mɛ ji̱ ram mɛ ti kɛ good understanding biɛ White Army kɛnɛ IO bikɛ da̱a̱k, lakin mission diɛn a kɛl jäl kɛ kɛl, ruac kɛ thok kɛl. So ɛ jɛ nan diɛ lar ji̱ nɔ, ram kui̱ jɛ nyuuri kɛ rɔɔd, yes, gɔaa wä biɛ bafä nɛ White Army kɛnɛ IO kɛl is fine. Cɛ lo̱k ɛn lat imɔ bä. Lakin mi wi̱i̱ rɛ wi̱i̱ kɛ structure biɛ wä jɛ wa ɛn IO tɛkɛ kuɔ, tɛkɛ lär kɛ, tɛkɛ everything. Yes, IO leader ka Nuɔrɛ, yes, gɔaa cɛ jiɛk. Tɛkɛ la rɛ jɛ ni nyi ŋuan ruac cɛ jiɛk. But wänɛ mɛ White Army, wänɛ mɛ kɛ ŋuan ni cieŋ. Thilɛ mɛ naŋ kɛ organization thikɛ guɔ̱r. Kɛ ŋuan ni cieŋ ko la da̱a̱ŋ ni duɔ̱ɔ̱r. Min bɛc kɛ kɔn wä bap min nak kɛ ni kɔn ni jiɛk kɔn bap ni duɔ̱ɔ̱r. Cɛ dhɛ rɔ liny ɛ kɔn ni kɔn caap. Bɔn ni ɣee ni ni IO kɛɛli ba kɔn ni ba wä nak kɛ ni IO. Ɛ jɛ la moc kɔn dhulumu. Mi la wa moc kɔn dhulumu rɛy luɔ̱k kä ba kɔn juic kɛ jɛ rɛy warɛganä. Ɛ wä kɔn la buɔt ni nɛ ɛ IO. Ɛ kɛn ɛ wa ɛ IO ɛ Nuɔr. No, IO cɛ Nuɔr mɛ bi ni wä yet cɛ lɛ bi la ni derɛ mɛ. Cɛ lɛ bi la ni wur Jubɛ mɛ wä yet kuäär IO. Lɛ lɔ IO kä duŋä du Nuɔr kuay Nuɔr ni dan. Ɛn IO ɛ organization mi ci mɔ du Nuɔr ba tuɔɔk a Nuɔr. Jɛn dee lar yɛn nɔ. Lakin Nuɔr ɛ Nuɔr. Nuɔr la ciɛ rɛy Lɔkä a dhɔ Nuɔr, rɛy Pangak a dhɔ Nuɔr, cual kɛ ji̱ kiɛn ni Nuɔr, ni te thin kɛ culture Nuɔr, duth kɛ duth Nuɔr, cam kɛ kuan kiɛn kɛ, cam kɛ kuan Nuɔr, kuën kɛ kuën Nuɔr, tɔɔ kɛ mbɔt, tɔɔ kɛ ŋu, ti diaal kuën, lal kɛ nyin kiɛn kɛ lel Nuɔr. Tekɛ ganun kuën, tekɛ ganun cieŋä, mi ci thoŋ, mi ci raan, tekɛ ganun Nuɔr ba kum ni ji̱. Nuɔr tekɛ ganun diɛn mi tekɛ nɛ wän. Cikɛ nɛy ti organize, kɛ nɛy ti organize. That's why White Army is organized. Ɛ du Nuɔrä. Ciɛ dee mɛr jiɛ dee pany ni mɛ kula ti mɔ. Cikɛ ji̱n mɛr kɛ dee mɛ la tia mɔ. Cia mɛ liɛŋ ɛn wä nɛnɛ. Tɛkɛ White Army mɛ ca wä wee tekɛ Bahr el Ghazal. No, thil kɛ jɛ kä Bahr el Ghazal. Thilɛ White Army kä Bahr el Ghazal. Kä min thil kɛ White Army kä Bahr el Ghazal ɛ jɛ ŋu? Ɛ wä ca cɔl ɛ White Army kä Bahr el Ghazal. Cɔal jɛ kɛn Dut Beny kɛ Mathiaŋ Anyɔr ɛ dundiɛn. Kä ci White Army bi jɛ kä diɛrɛ kä dhɔr in cɔal lɛ kä Equatoria ba cɔl ɛ White Army. But te di pay mi ci but wi̱i̱ Bar Kadhal di ria̱a̱c wä jɛ. Mi ci but wi̱i̱ Upper Nile di kä yu kɔ di ria̱a̱c wä jɛ. Kä organization mɔ dun a diaal. Organization mɔ dun a diaal. But White Army a specifically Nuɔrä. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛn bä jiɔni yɛn nɛ mɛ cik mɛ kukɛ misunderstand. Mi kuc understand biɛ ŋa̱c ɛn wä nɛ ji̱ ram mɔ ɛn raar kä kɔn bɛ ŋa̱c ɛn wä nɛ dääni White Army kɛn a i̱ ɣöö ɛ jɛn an kul tëë Gat Macar gɔaa te di pɛny mi gɔaa kä kieth dee wä nɛ Gat Macar cɛ jɛn mɛ kuäär White Army. White Army te wä kua̱r kä White Army thilɛ kuäär kɛl mi bi jiöŋ wä la ɛŋän kuäär White Army cäŋ ruac ɛ cuɛ dee te di pɛny kaŋä kuany ɛ kɛn dee tɔaŋ ji̱n ku kakɔ nyuur kɔn ji̱ White Army bakɔ ram ba dee tɔaŋ kuany kakɔ ni nyuur. Kä cäŋ cakɔ nyuur biakɔ tɛr cakɔ nyuur. Ko ɛ duŋ ŋuan ni jɛn. Ɛ duŋ ni gaŋ ni cieŋ. So te kaŋ ma kanɛ thi̱n ɛ kä Jikäny te cuɔl ni mɛ kä Pangak kɛ ram käp jɛ kä Pangak kɛ gar Bintiɛw ŋäcnɛ rɔ kɔn diaal ko duun ɛ kɛ ŋuan ni kɛn kɔn ŋuanɛ gaŋ kɔn ni dhɔr. Thi kɔ mɛy kä lɛ kɛ wun ni ŋak luŋ ni ram yaak ni. Luŋ ni ram bä man nɛn bä ka̱n. Luŋ ni ram bä nyiee man nɛn bä ka̱n. Luŋ ni ram bä may pinyda. Luŋ ni ram mɛ bä kua pinyda bä naŋ lɔrä. Luŋ ni ram mɛ bä nɛ bɛ humiliate. Luŋ ni ni jɛ ci nɛ luŋ ni wut ni ca wen ni kum ni kum mi gɔaa. Ɛ kɔn South Sudan dee ni nyuur. Ɛ kum mi gɔaa mi cieŋ ni gɔaa dee kɛ nyuur dee nyuur kui̱ kɛl dee kɛ nyuur kui̱ kɛl. Jɛn kua kɔlɛ jiɔ yɛn a kum ni nɛ di cakɛ lo̱k kä Nasir ci gɔw cieŋ ni jiɛk wɔykɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɔn ɛ dhɔra. Ɛ dhɔra. Ɛ jiɛn an mäni mɛ nyin a kööp mɛ nyin a rɛy kööp mɛ nyin a dhɔra. Kakɔ ni jiɛn bakɔ jiɛn ba wä rɛ ja̱a̱n kɛ bakɔ cop rɛ ja̱a̱n kakɔ ni wä thi̱n. Lakin White Army puɔ̱nydɛ ɛ bɛ move anytime. La jiɛn ni cieŋ dan White Army anytime bɛ move. Mɛ cɛ kula wun ni ɛ ŋuɔ̱r kɛ dɔŋ kɛ ŋuɔ̱r kɛ män kun te pany ɛn duɔ̱ɔ̱r la tɛkɛ tactic. Bakɔ tactic bakɔ kɛ rɔ cɛ mɛ cɛ jiɔ cakɔ jiɛn kɛ plan A kɔn White Army ba wä kɛ plan B. Cɛ la ri mɛ dan cɛ jiɔ kɔn White Army cakɔ jiɛn kɛ plan A ba wä kɛ plan B. So White Army kɛɛli wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ji̱ ram ku White Army support canɛ jiɛn kɛ plan A bi na wä kɛ plan B. Plan B thilɛ päl. Mi ca yi̱ ram mi ti kui̱ ja̱a̱nä ŋäc rɔɔdu ji̱n gua̱n tɛ̈ra. Mi ca i̱ te kui̱ ja̱a̱nä ŋäcni ɛ ji̱n gua̱n tɛ̈ra. Kä ko̱ra kɛ ja̱ŋ cäŋ cia mal thany cia wä rɛy yɛn i̱ diaal ŋut ɛ nyin i̱ kɛ ja̱ŋ. Cäŋ organization diaal, organization kɔn diaal cikɛ ji̱ a mal thany kɛn ja̱ŋ ŋut ɛ nyin i̱ kɛ ja̱ŋ. Ko ja̱ŋ cɛ man nɛn nä, cɛ gua̱n nɛn nä, cɛ na ŋuɔ̱t. Ram mi a man ŋuɔ̱t kä ca man nä, kä ca man dɔɔn nä, kä ca ciek nä. Ŋut ɛ bɛc lɔcɛ kɛ ɣöö nä ja̱ŋ, cɛ nä kumɛ. So ŋut ɛ ja̱ŋ, ɛn ja̱ŋ buɔɔr kɛnɛ ja̱ŋ tɔt kɔn ka pina ŋut ɛ bi nɛ kɛ nyuɔ̱th duɔɔr. So jɛn dee la̱r yiɛn nɔ. Kam dakɛ ja̱ŋ, ɛ kam dakɛ ja̱ŋ. Thin ɛ mɛ go̱n ɛ kɛ kum, thi kum nyin ɛ kɛ ja̱ŋ. Kɔn nyin ɛ kɛ ja̱ŋ, mi nä man nɛnɛ kä nä gua̱n nɛnɛ kä may ɣɔkɔ, mi ɣɔkɔ may bɛ kɔ ciöl tɛ yarä kä may nä ɣɔkɔ jɛn. Bɛ kɔ ciöl tɛ yarä bɛ ko tɛ buɔ̱m kum tɛ kɛ dämandiɛn di̱i̱t, bɛ dämandiɛn jup bɛ bo̱ni kɛ nɛ ci ko bä ɣɔkiɛn may kä bä pi̱ndiɛn may kä bä mänkiɛn naŋ kä bä gaatkiɛn naŋ. So ɛ jɛ la̱r kɛ ja̱ŋ. So thilɛ mi yal ɛ kum mi nyin kɛ nɛy. Cäŋ nɛ gat Museveni mɛ bul lukɛ kɛ nɛy cäŋ bɛ but ba lar lɔ mi thuɔm mi thiec kɛ White Army mi wa nɛy go̱r kɔn White Army ti ɛnä. Ko cɛ gɔr cɛ gɔr kɔ warɛga. Warɛga mi karɛ jiɛ go̱r jɛ bia jɛ warɛga ca gɔr kä Uganda wuni nɛ kɔn nyin nɛ kɛ White Army. Ca gɔr warɛga frankly. Nyin nɛ kɛ White Army. Kärɛ gɔr nyin nɛ kɛ IO no. Cɛ gɔr kɔn nyin nɛ kɛ White Army. Cɛ nyɔk gɔr UN, cɛ lo̱c yɛ UN jiɔ ŋän mëë wa ko̱r, wänɛ ŋän ko̱r kɛ wä yieth ŋän kɛ White Army, kɛ White Army, go̱rɛ wänɛ nɛ, ɛ banana. Kä ŋa mɛ cakɔ wänɛ. Mëë kun a cieŋ nɛ wal nɛ wal thilɛ wä Uganda mëë la cieŋ nak kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ mɛr ben Uganda cɛ ja̱a̱ŋ bɛ luɔ. Kɛ cɛ mɛr jiɛn cakɔ cɛ mɛr jiɛn wa ja̱a̱ŋ wä thuk kɔn nuɔrä. White Army yɛ mɛr jiɛn wɛ kɛ tɛ ja̱a̱ŋ ti wɛ thuk kɛ tɛ ji̱ kuci ti wɛ ma. Kɛ yakɔ jiɛn wakɔ Uganda. Tɛ luk mɛ bɛy mɛ kar rɛn bakɔ luk kɔn kɛ. Kɔn ni yɔ kɛ kuic. SSPDF ɛ duŋ ja̱a̱nɛ näk gaat nuɔ̱ɔ̱rä ɛ jɛn dee la̱r ji̱ nɔnɔ. So naŋä kɛ ji̱ kɛl nɔ. So ɛ duŋ gaat ja̱a̱nɛ nakä nä nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. So jɛn dee kuën ji̱ wianɔ ko̱rä kamdan kɛ ja̱ŋ. Bia naŋ IO, bia naŋ yieth ni na kɛ kumɛ, bia naŋ yieth na kɛ ŋu ruacdun. Lakin kɔn nyi kɔn White Army yieth ni kɔn kɛ ja̱ŋ a ciɛk. A ji̱n Nuäär mi ti kui̱ ja̱a̱n a ji̱n ja̱ŋ. Ciɛn mi cɛ jiö tɛk a Nuäärä ti tɔ ja̱a̱ŋ. Nuäär ti kui̱ ja̱a̱n a ji̱n Nuäär ti kui̱ ja̱a̱n a ji̱n ja̱ŋ. Cieŋ ca i̱ gar, cieŋ cɔal i̱ gar lua̱a̱, cɔal i̱ gar kuɔth, cɔal ji̱ Majur, cɔal ji̱ Dɛŋ, cɔal ji̱ ŋa, cɔal ji̱ gar wec, cɔal ji̱ gar ŋu, cɔal ji̱ gar koc. Kä nyieenyi kɛ nɛy a ji̱n ja̱ŋ. Cɔal ji̱ Pul, cɔal ji̱ Pur, cɔal ji̱ ŋu, nyieenyi kɛ nɛy a ji̱n ja̱ŋ. Bi nɛ nyieny kɛ ji̱ as a ja̱ŋ. So jɛ la jiö nanɛ wän jɛn kuan ɛn ɛ case gɔaa kɛ Jubɛ kui̱ kɛ ɣöö di, kui̱ kɛ ɣöö ci nɛ Gat Macar ɛ raan a i̱ ɣöö tɛ ka i̱ ɣöö cɛ responsible kɛ nyin White Army. Kɔn White Army bakɔ nyɔk ɛ la̱t. Bä ka nɔn bä ka riɛn ɛ mäth komi ran lo̱ ni ɣöö cia bia misunderstand, but cɛ ku gɔaa ya warɛga wä gɔrɛ Gat Museveni ɛn ɣöö ŋän nyieny ni ŋän kɛ White Army. Bɛ go̱r warɛga mɔ ruk kɛ ru waŋ run bɛ kuën yɛ run. Run kɛ ru waŋ run warɛga bɛ kuën yɛ. Kɛ yɛn wä la nhɔakä wä ca jɔl kɛ kuën duɔ̱ɔ̱r. Run kɛ ru waŋ run bɛ kuën yɛ warɛga. Ma karɛ jiɛ yɛn tha̱a̱ŋ nath. So cu yɛn jiɛ a i̱ ɣöö ru kɛ Saturday bɛ tiak kɛ duɔl. Mi waŋ ɣä cɔal duɔl as a White Army bä wä liŋ. As a raan White Army bä wä liŋ. Kɔn nɛy bä nɛy ti kɔn tɔ ji̱ White Army ti kɔn te wän ti ŋa̱c bä kɛ nyɔl lät bä kɛ jiök karɛ wanɛ liŋ ca kɔn cɔl. But bä ka̱ŋ cɔl ɛn ca wäk duɔlɛ. Kɔn White Army ci nɛy buɔt duɔlɛ. Ma ji̱ raan White Army. Ma ka̱ny na lär kɔn wanɛ. Li̱p ni mänɔ ca kɔn cɔl. Wa kɔn cɔl yɛn White Army biakä banɛ wä. Mi wi̱i̱ wä wä ji̱ Nuäär bi wä bi wä liŋ. Kä wä ji̱ raan mi ji̱ Nuäär mi go̱o̱r bi wä liŋ, mi bi wä liŋ cɛ riɛk. Cɛ jiɛk wä di wä liŋ bä. Kä nyin wä yɛ lakin go̱o̱r kɛ yɛn Nuäär diaal bia wä. But ŋä raan White Army ma ka̱ŋä cɔl kɛn ji̱ a i̱ wä Dɛŋ berɛ ciɛ mɔ tini ko̱r kɛl kä mɔ tini kandɛ kɛl ɔ. Ma ka̱ŋä cɔl Dɛŋ kɛ wä ji̱ raan White Army berɛ cɛ bi wä. Period. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn jɛ a i̱ ɣöö ti kɔn ŋa̱c yɛn ŋa̱c cia kuc ko̱ ŋän ŋän garaarä kɛl cä ruac kärɛw. Ma karɛ ŋä cɔl den tɔ̱ aŋä berɛ ca bä kɛ yɛ. Ko bä jiɛn ŋä raan White Army bä wä nyuur bä wä liŋ. So jɛn dee lar jiɛn nɔnɔ. Ɛ jɛn lar jiɛn ŋäcni luɔt ɛn ko̱r ɛmɛ bɛ gɔaa bɛ te luk mi gɔaa mi kanɛ män mɛ kuɛ la lo̱o̱ ɛmɛ. Ba wä cak kä movement ni mɛ nɔ movement bi nɛ lul a Nuɔ̱ɔ̱r bi nɛ lul a kɔn wä lum ɛ cäŋ kɛl. Lul ɛ nakɛ nakä Jubɛ, lul ɛ nakɛ nakä bok ɛ na te yar waŋ ɛ gaat kä Nasir buk in ca ŋun ɛ dɔŋ. Kä Kööbɛ kä rɛy lɔkä kɛ ŋun mi ca ŋun ɛ gaat rɛy gaat wäär kɛ bo̱n mi ca bo̱n na rɛy la kɛ bo̱n mi ca bo̱ gaat mɛ yam. Bi nɛ lul cäŋ kɛl kɔn wä ri. Kɔn wä ri bi nɛ lul pal organization. Pal organization ca wä tɔ̱ kɛ movement mi te ni kɔn wä ri bi nɛ lul lap kɔn. Pal wä biak kɔ lɛ rɛy lɔ pal jɛ pal jɛ ba lul movement ni thil movement bi lul kɔn wä ri. Thilɛ movement mi bi nɛ lul bi nɛ lul kɔn wä ri. A cieŋ ci dhɔr cop kɔn wär ba warɛga gɔr ba kɔ yieth kɔ gaar mëë bokɛ ni nɛ ja̱a̱ŋ a luŋu. Kä mëë bokɛ ni Uganda ca ŋu lɛl kä Uganda. Ca ŋu lɛl. So te nɛ kɛ thiec cäŋ kɛl ɛŋu mi yakɔ lɛl. Mëë nakɛ nɛ kä Jubɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r ca ŋu lɛl. Mëë ba nɛ bi nyɔk näk kä Nathɛr ca ŋu lɛl. Ɛ ɣöö jiön ɛ kumɛ nɛy ti ci gɔw kɛ nɛy. Te nɛ kɛ luk mi jiɛ ma kat rɛŋ den tuak ma ta̱a̱ luk mi jiɛ den luk ma ni ba wa. Kä di lar evidence ni kä ti lok luŋ ɛ ji̱. So bä lueen yɛ bä yɛ jiön ɛnɛ White Army kɛnɛ IO, jäl kɛ kɛɛl kɛ tɛɛr gua̱n tɛɛr ɛ kɛl. Lakin White Army kɛ nuɔrä kɛ ka nuɔrä. Ti cap ti te ni cäŋ. Kɛ ŋuan nuɔrä ti cam ti te ni cäŋ. Thikɛ guɔ̱r dee yä. Thikɛ guɔ̱r ya ka̱m kä IO kakä recruit. Kɛnɛ ni tɛ̈r kɛnɛ wun ni ca dhɔr yɛn mi mac. Mi bi ŋa̱cnɛ walɛ mɛ ji̱ ram ɔ biɛ naŋ ɛn wun ni White Army tɛ̈r ni ko̱r kɛ ca dhɔr yɛn ca mac. Ca ɣɔ̱kɛ ca bi mac ku ba ɣɔ̱kɛ bi mac. Kä cam kɛ rɛc kɛ mac kɛ buɔy ɛn kɛ mac kɛ nyiman naŋ kɛ man naŋ kɛ duay kɛ gua̱n duay kɛ gua̱n lendɛ. Nɔn cɛ nhɔk thil ram ti gat ni dee nhɔk cɛ kɛ nɛ gat dee nan mi ben ɛ pany cɛ yɛ pär ran dee nyin ji̱ nɛ cɛ gat dee. Kɛ ɣöö ga̱a̱ŋ ɛ gua̱n kɛ ɣöö thil ram dee nhɔk ni ba gua̱n ni ba humiliate. So kɔn White Army nhɔk lo̱ŋ ni ni wä kua mani nɛnɛ kɛnɛ gua̱n nɛnɛ kua kɛ humiliate jɛ lo̱ŋ ni yɛ. That's it. Bɛ lar yɛ frankly yɛn ni kɔn la bia bä käny wi̱i̱dɛ wala ji̱n ɛ lo̱k i̱ mɛnɛ thil a i̱ wä mi lo̱k. Lakin mi nhɔk ni nuɔrä ŋän cɛ bia i̱ wä kumɛ mi wa bä bä lap ŋän dɛŋ. Mi wa bä wa ka i̱ wä wa nikɛ ŋän dɛŋ puɔ̱nyna political go̱rä bä jɔny bɛ jɔny ɛ ŋän dɛŋ. Lakin kɛ wä ŋän nuɔr bä kɔn thundu nuɔrä. Bä political ni kulɛ wä jɔny. Thilɛ guɔ̱r ti ba ka̱m ŋä guɔ̱r baŋä intimidate guɔ̱r thil guɔ̱r i̱ go̱rä. Ca ŋä bi intimidate ba i̱ moc kɛ position, thil position mi go̱r luaŋ rɔ kɛ lät. Ca ŋä bi intimidate na ji̱n dɛŋ ba ji̱ moc kɛ wun nɛ ji̱n ba ji̱ recognize ba ji̱ cɔl wu ca go̱r cieŋ kɛn. Ŋän ɛ ŋän Nuɔr. Cäŋ ca ŋä recognize Nuɔrä bä recognize ko ŋän ɛ ŋän Nuɔr ko ŋän ɛ ŋän Nuɔr ŋän diɛl. Thil recognition mi go̱rä kä na dee tɔ ya recognize ji̱ Nuɔr ni wä ŋän Nuɔr. Ba ŋu mɛ ŋam go̱rä bi ŋɔ recognize. Ɛ ŋam wa ca̱a̱t ɛ go̱r kɛ jɛ. Ram wa ca̱a̱t ɛ go̱r kɛ jɛ bikɛ moc kɛ ca̱a̱t in tɔ̱ ŋa̱c moc ca̱a̱t ɛ ji̱ Nuɔr ni thil kɛ jɛ. Ɛ ŋän Nuɔr mi diɛl. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ wun nɛ ŋän tɛ̈r ni duun Nuɔrä thilɛ mɛ tɛ̈r. Thilɛ kum mi go̱o̱r bä juɔc kɛ ŋum bakɔ jɛ kɛɛl. Lakin ja̱ŋ puɔ̱nydɛ bɛ jɔl kɛ juɔc ja̱ŋ. Ja̱ŋ bɛ jɔl ɛ nyuth mi jiääk. Cäŋ bɛ kɔ naŋ ni 200 years kɔn jɛn ja̱ŋ ta̱a̱ tëëkä cäŋ bɛ kɔ naŋ ni bɛ kui̱ŋ wi̱i̱ ŋuan ni bi ŋuan la bi ŋuan la bä ba ŋa̱c kɛn ja̱ŋ cɛ na kɔn ni. Bi ŋuan la bä ba ŋa̱c ja̱ŋ cɛ na kɔn ni. Ci nɛ jiɛn kä plan A. Ca wä plan B. Ma ji̱ ram bi White Army bi join. As soon mi wa thuɔk lar kä lar kɔn kɛ wa̱i̱ nä kä DC ti kuɔ kua ja̱rɛ nyɛ White Army kua luäk thilɛ a ram mi thil mec kɛlɛ. Ba kɔ jɔlɔ kɛ lät na bä wi̱i̱ na ba la wi̱i̱ muɔ̱n kɔn ca näk ni kɔ ba ku jiɛn ba kɔ lar ku nyɔ naŋ kɔn. Ko ci nɛ kui̱c näk nath. Ci nɛ kui̱ näk nath. Kä ci nɛ kui̱ bi nɛ manä kiɛn näk ja̱a̱ŋ. Kä ci nɛ kui̱ bi nɛ dhor kiɛn waŋ ja̱a̱ŋ. Kä ci nɛ kui̱ bi ɣɔk kiɛn bi nɛ ɣɔk kiɛn mac ja̱a̱ŋ. So go̱n ɛ inɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rä jɛn jɔran kɛ mäth läm. Nuɔ̱ɔ̱rä jɛn raan jɔlä kɛ mäth läm. So kɔn White Army ni ti kɔn in tɛ̈r kɔ ko̱r piny wunɛ mi tɛ̈r ni yɛ kɛ tëk kɛl kɛ la̱t kɛl kɛ ruac kɛl. Ma ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ma dɛŋ lɔ ju ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. White Army ɛ duundu ciɛ duun ŋän dɛŋ bä kä ciɛ duun ŋa duun an kɔn diaal. Der yɛ lead ŋa, but at this time banɛ jɛ go̱r banɛ jɛ jakä wä ba rial kä gɔaa. Bɛ kul tek jum ti gɔw ti lɛlɛ kä ba organize. Tani ni ŋuan ŋa̱th ti ŋa̱th ba kɔ organize kɔnɛ kɛ ba rial kä bɛ gɔaa ba kɔ col duun wä mɛ duun wä ba col ta tekä. Mark my word. Pal ni ciaŋ kɛ wäärä ciaŋ kä wunɛ nɛ ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Jɛ cuɔl ɛn duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛn Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ti kɔn ɛ ta̱a̱n tekä. Baŋä nɛn ŋän dɛŋ ɛ ta̱a̱n tekä kä bä luk kɛ ta̱a̱n tekä. Bä kɛ wä thiec tɛ pa̱ny naŋ kɛ jɛ kɛ nan kɛnɛ yee naŋ kɛ jɛ kɛ nan naŋ kɛ jɛ nan kɛ organization nä bikɛ riŋ riŋ Nuɔ̱ɔ̱rä ba Nuɔ̱ɔ̱rä ko̱o̱m wä organization nä ba White Army nä bɛ nyɔk ko̱o̱c yɛn wä rɔ kä White Army ti dial lär kɛ ŋän nɛɛn kɛ. Ba tiɛŋ kɛ ruac thi̱n. Ko bɛ tɛn ɛ dhiec ti bi duɔth ti nhɔk kɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ tɛn kɛ ŋuɛndan dhiec ti bi duɔth ti nhɔk kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ ŋuɛndan wäl ti bi duɔth ti ba Nuɔ̱ɔ̱r nhɔk kɛn kɛ mändan wäl ti bi duɔth ti ba Nuɔ̱ɔ̱r nhɔk kɛ män kɛ ŋuɛnä nyiee da̱ŋ wäl ti ba Nuɔ̱ɔ̱r nhɔk kɛn kɛ ŋuɛnä dhɔlä da̱ŋ wäl ti ba kɛ dɔŋdan dhiec ti ba Nuɔ̱ɔ̱r nhɔk kɛn aŋä Nuɔ̱ɔ̱r. Ral ɔ ipar aŋä Nuɔ̱ɔ̱r cɛ bi lan ɛ wä ŋän aŋän organization bi lan ɛ wä ŋän Nuɔ̱ɔ̱r. Ŋän ruacɛ kɛ wä ŋän Nuɔ̱ɔ̱r. Ma ruacɛ thuk jalap ni mɛ. Ma ruacɛ thuk kawai ni mɛ. Kɛ thuk Nuɔ̱ɔ̱r mɛ. Cä thuk kawai ni kui̱ gan maar. Kä cä thuk jalap ni kui̱. Lakin wä ŋän ɛ ŋän Nuɔ̱ɔ̱r. Ma kar jɔ rial kɛ wä ŋän Nuɔ̱ɔ̱r ŋän puɔ̱ny ni ma kir kɔn gɔaa. Ram ma kir nhiam ni kɔ la de cä juɔr di la nhiam cɛ nhiam ni nak la di la nhiam du. Ram ma kir jɔ lɔ kɛ luɔk lap ji̱n kɛ rɔ thiram de luɔk. Mɛ la bä di cäŋ go̱o̱r luɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ka kɔn ɛn ɔ canɛ duun a la la thuɔ̱k. Thiram dee kɔn luɔk. White Army ba luɔk. White Army bɛ lät. White Army bɛ jɔɔy. White Army bɛ buɔ̱m bia nɛn. Ba te pa̱ny muɔ̱ɔ̱ny na purtha kä ɣöö ba jɔl ŋäc na wä nɛnɛ. Wur in cɔal a Gat Macar yieen kɛ jɛ baŋ. Thil authority kä White Army. Gua̱n di̱i̱t ni Gat Macar, Doctor Riek Macar, yieen kɛ jɛ baŋ a ja̱ŋ ni kɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä. Biɛ liŋ ɛnɔ liŋ ɛ gɔaa. Gat Macar, yian kɛ jɛ ni kɛ wä diet Nuɔ̱ɔ̱rä. Di̱t ti kɔn in ca yian, yian kɛ wä kɛ di̱t Nuɔ̱ɔ̱rä. Wun ti kɔn in ca yian, yian kɛ kɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋuan ti kɔn ca yian, yian kɛ kɛ ŋuan Nuɔ̱ɔ̱rä. Cakɛ yian kɛ wä kɛn kɛ ji̱ IO. Duŋ kɛ wä ji̱ IO, ɛn ko̱r in kuɛl a pay tuɔɔk kɛ IO. Cakɛ dee yian. Cakɛ dee yian. Ko ko̱r IO dee, ɛn ɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ thilɛ mɛ go̱o̱r Gat Macar thi̱n. Thilɛ mɛ go̱o̱r IO thi̱n. Ɛ kam Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ thilɛ mɛ go̱o̱r IO. Ba wä gak kɛn. Cuɔrɛ but ɛ kam Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ ji̱ cuɔrɛ ji̱ lɛ nɔ. Cuɔrɛ kam Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ kuɔ dual kɛ kɛ wä duk kä jup dual kɛ. Mëë yɛ jiɛn a dut cɛ ja̱a̱ŋ kɛn guil tëë ca mak kä Mayɔm. Mëë yɛ kɛ guil. Ɛŋu kä jiɛn ka Nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ca mak kä Mayɔm ja̱a̱ŋ ka kɛ guil kɛ nɔ. Ma kɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Thiat. Kokɛ thiat Nuɔ̱ɔ̱rä. Ko ya Nuɔ̱ɔ̱rä nhɔk kɛ, nhɔk raan ji̱ jɛ. Nhɔk raan ji̱ jɛ mi camɛ. Lo̱k raan wä Nuɔ̱ɔ̱r. Wä dee cɔl Nuɔ̱ɔ̱r dual ikɛ jɛ. Ŋän cä dual kɛ baŋ cɔl Nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ dual kɛ bä li̱w ŋä Nuɔ̱ɔ̱r. Cä dual kɛ bä li̱w ŋä Nuɔ̱ɔ̱r. Cä rɛk ɛn ta̱a̱ nan tëë kɛ ja̱a̱ŋ mi nhɔk kɛ jiäŋ kɛn ŋä nhɔk ŋä Nuɔ̱ɔ̱r. Cä bi kueŋ organization nhiam, ka Nuɔ̱ɔ̱r kueŋ nhiam. Organization kualɛ form ni Nuɔ̱ɔ̱r jɛn ku organization lɛ form jɛn. Ca form ni Nuɔ̱ɔ̱r ɛ organization. Nɛ SPLA puɔ̱ny ni mi nan te yɛ SPLA te kä Jubɛ. Cɛ form ni Nuɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn SPLA. Ca kɔn form ni SPLA kä Nuɔ̱ɔ̱r kɔn ca ni jɛ Kuoth SPLA bɛ ca ran. Whether SPLA IG, Whether SPLA-IO bä bɛ ca ran. Ba Nuɔr ca Kuoth. Kualɛ guic muc ji̱ di̱t ɛmɛ Nuɔr ca Kuoth. Kä jɛ Nuɔr din kua SPLA lɛ bä ca. Kä jɛ Nuɔr ni mi̱th SPLA. Derɛ bä wen ni ɛmɛ cɛ wɛŋä Nuɔr ji̱n cu la but ji̱ Nuɔr la rɛ ji̱n SPLA bɛn la rɛ ji̱ ram ni mɛ la rɛ ji̱n opposition. Bä rɔ pɔlä rɛ ŋän opposition lɔrä. Kä ŋä Nuɔr kä nak ŋä ma bä rɔ ŋä Nuɔr. Bä rɔ ŋä Nuɔr. Yɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Bä jiɔni yɛn nɛ Nuɔrä ca kä luɛŋ. Ɛmɛ Frank mi wa luɛŋ nɛ kɛ nɛ kɛ kɛm cɛ wä kɛ Nuɔrä. Wa luɛŋ nɛ kɛ nɛ kɛ kɛm ba pi̱i̱kiɛn ba kɛ luɛŋ kä Jubɛ cɛ wä kɛ Nuɔrä. Ŋu ka kɛ luɛŋ mi pi̱i̱ Jubɛ diaal ɔ. Wa luɛŋ ni pi̱i̱ Nuɔrä kɔn wa kɛm. Ti kual ma kɛ kɛm wa luɛŋ ni kɛ ŋu. Cɛ wä kɛ Nuɔrä. Raan näk ji̱ kä näk ciek kä näk nyimuɔɔr kä nyɔrɔ but raan. Luɔmɛ cieku, luɔmɛ cieku lɛ, luɔmɛ nyimuɔɔr, luɔmɛ ŋukɛ ko̱r, ŋot i̱ randä. I'm not gonna take it. International court ŋotdɛ. International court la wɛɛkɛ kɛ wä ji̱n ci buɔ̱m. Mi ci bum court ca la cɔalkɛ. Jɛ la yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Court nɛ ti anä ca la cɔalkɛ mi cia bum. Mi cɔalkɛ court kä Rwanda wä gar ti kɔn ti ca nɛ kiɛn nä kɛn cuk lɔ wi̱i̱ kɔn. Thuk duël ɛ ca nä kɛ thuk duël dara wä dee thuk duël anä jɛn thuk duël cuk lɔ wi̱i̱ kɔn. So ba cäŋ kɛl. Wä te diɛl Nuɔr cäŋ nɛ gat kɔn cäŋ nɛ gat kɔn ti la raan nɛ ŋä raan ta̱a̱ rɔ da̱th ci raan wä kuäär dee par in duun Nuɔr. Dee rɛ wä par wei. Ko̱dum ca par wei cäŋ ŋëë danɛ ci ŋɔa ciɛ dee gɔw dee ŋuan Nuɔr dee kɛ rial kɛ dee kɛ rol dee kɛ jɔ yɛn rial lɔ kɛ ko̱n nɛ dɔ̱ŋ ba ri̱t cäŋ kɛ dɔ̱ŋ ba la kam Nuɔr nɛ ja̱a̱ŋ ko̱ ca kɔn nɛ mi dan kɛ Jubɛ 2013 yɛn wɛ tiakɛ stand by dee ŋuan Nuɔr dee kɛ jak ko̱ tiakɛ stand by. Ban ŋuan Nuɔr tekɛ terkiɛn thil ram cikɛ jiɔ tiakɛ stand by. Ruacɛ kɛ almost from 2014 la jiɔ nan nɛ ɛŋ ran White Army. Duunɛ mi nan ca ran ka̱ ɛmɛr gɛr. Duunɛ nan ca gɔr White Army mi a thin mi a gɔr White Army ka̱ ɛmɛr gɛr from 2014 mam ruac kɔnɛ. Kɔ a choose ɛn ɣöö ŋän ɛŋ ran White Army kɛ ɣöö ŋän ɛŋä Nuɔr. Cä choose ni jɛ dap kɛ ni ŋä Nuɔr. Dap kɛ ŋä Nuɔr. Thilɛ choice. Thil ŋä choice kä bä rɔ choose ŋän ja̱ŋ kä bä rɔ choose ŋän kɛ White, no. Ca ŋä dap kɛ ŋä Nuɔr kä bä li̱w ŋä Nuɔr. So thilɛ organization bi ŋä luäŋ kɛ intimidate, bi ŋä luäŋ kɛ jiök dɛŋ mi ci rɔ mär ŋä. Mi ci rɔ mär ŋä. Kä ci ji̱n raan, kä ji̱n raan bɛ jiök ca bä kä ji̱ dhatu. Thilɛ mi ba bä go̱r kä yɛ. Ci raan ŋä bi mɛrɛ dee taŋ mi ci bä kɛnɛ ca bi liŋ ka i̱ jɛ. Mi cikɛ bä ŋä cäŋ ɛ nɛ 10 people ma ŋä bi liŋ kɛ nhɔakɛ kä kɛ Nuɔr lɔ jiɛn ɛ kɛl. Bakɔ duɔl lɛr kɔn 10 people kä lɔ ja kɛl bakɔ duɔl lɛr. Ba ram in 200, 300 people ba ŋä bi liŋ kɛn kɛ kac. 3000 ba ŋä liŋ kɛn kɛ kac cakɛ go̱o̱r go̱o̱r ni da̱ŋ wäl ti ba ŋä liŋ kɛn kɛ thuɔ̱k ba duɔl lɛr. Bä ben kä yɛ kɛ history ni kä bä ben kä yɛ kɛ bɔw ni gueth mi a ben gat Israel mi tuɔk kɛ jɛ kɛn tuɔk ni da̱ŋ wäl kä rɔ̱diɛn wä gat Israel bɛ la dhɔr. Cɛ tuɔk gat Israel dia thaŋkiɛn tekɛ kɛ nikä thaŋkiɛn tekɛ Europe thaŋkiɛn tekɛ kɛɛl kɛ ŋa̱nä thaŋkiɛn tekɛ ni da̱ŋ wäl kä rɔ̱diɛn kɛn wä tuɔk kɛn gat Israel bikɛ bɛ la dhɔr mɛn mɛ la dhɔr. Cakɛ na kɛn ma bi ti̱nä. Cakɛ na kɛn ma mɛr cakɛ na kɛn ana ma German ji̱ gat Israel kɔn na loth cakɛ luth lɔr loth kɛ mi gakɛ. Thi gua̱a̱ bi wä thi̱n. Nakɛ ji̱ pak. Kä jɛn ba la kɔn White Army ci gakɛ dee yäŋ ji̱ Nuɔɔr mi nɛy na i̱ pak. Mark my word. Mi yɛ gakɛ nɛy kɛ ci rɔ mar kui̱ jäŋä yäŋ ji̱ Nuɔɔr bi na i̱ pak ci nɛy dee mar pal. Mark my word. Liɛŋkɛ ŋä kɛn White Army te pany kä ba ciɛr kɛ näŋ nɛ ji̱ pak. Palä wa go̱rä ka̱ŋ ma kɛnɛ wa ka̱ŋ ma kɛnɛ go̱r te pany buk ka̱ŋ rɔɔdu. Ɛn täädi mɛ ci bo go̱r na ka̱ŋ ma kɛnɛ ba go̱r ji̱. Ji̱ ram mëë ji̱n go̱o̱ri ka̱ŋ ma kɛnɛ cäŋ ɛ dan ka̱ŋ ma kɛnɛ ka̱ŋ ma kɛnɛ dɛ̈ɛ̈ŋ ba go̱r. White Army ni ba go̱r ba go̱r puɔ̱nydu ci bi go̱r a ka̱ŋ. Mark my word. Ci nɛ bɛ raar kä trench ti nɛ thi̱n ci nɛ bɛ raar ɛ traumatize ti nɛ thi̱n ba go̱r yɛ cia bi go̱r kɔ. Te pä bial ka̱ŋ ruɔ̱n te pä yini dee kɔn cia te kɛɛl ɛ kum bi raar la kä lat cieŋ kä gat duŋ gat duŋ kä te kɛɛl ɛ kum gat duŋ kä wä kɔr gat duŋ cä cuɔ̱ŋ rap Army dee gɔaa te te pany. Bia liŋ cieŋ kä bi raar la bɛɛl kä ruat duŋ ci la raar White Army dee gɔaa. Thilɛ päl. Mark my word, thilɛ päl. Plan B thilɛ päl. Kuɔ banɛ kulɛ gɔw kɔn wär carɛ bi päl. Cäŋɛ ji̱n gatdä. Kä wa jiɛ ji̱ ram mi jiɛ. Cɛ dee mɛ päl kä, my friend. Cäŋɛ ji̱n nyam mi gɔaa, ji̱n nyan nuäärä mi kun ŋän nyan nuäärä kä te wuc kä te tharu kɛ ja̱ŋ nyama bi na yɛrɛ kuɔ cɛ bi päl. Kä ji̱n ciek mi lɛ ri̱n nyin ja̱a̱nä ɛ ji̱n ɛ ɣöö ci dap kɛ ja̱a̱ŋ ti wi̱cu kɛ ja̱a̱ŋ nyamaar bi na i̱ päl. Cɛ i̱ dee mɛr päl. Cäŋ a ji̱n nyimaar ti wi̱cu kɛl a ja̱ŋ bi na cɛ dee mɛ päl. Bi lɛ ŋuan a pal ni nyɛ jäŋ mi na bi dieth gaat nuɔr bi lɛ ŋuan a pal ni kɛ ji̱. Ji̱ ram mi ja̱ŋ ji̱ kä cikɛ dieth gaat kɛ ji̱ ci malumat kɛ nɔŋ ja̱ŋ. Ɛn ram mi ci tekɛ mal ciötkun ka thi̱n ci tekɛ ciöt na ka thi̱n. Ŋäc yɛn ɔ dɔ̱ŋ kin ŋäc lat ni baŋ ciöt na ka thi̱n. Ni ti kɔn tekɛ li̱th kɛ nɛy ka thi̱n. I will find.